Ac'hanta mignoned spi meus e ya mat an traoù gant pep hini ac'hanoc'h, penaos e tro ar bed Telo? War an tu mat bepred, setu-ni war Bali Breizh ha daoust hag-eñ ho peus divinet e pelec'h emañ maman? Ah ba n'eo ket gwall aes da N'eo ket. c'houlenn aze, hein. E-kichen poull-kannañ ha feunteun ar Sklaerder e Baod emaomp, ha tuchantik e yin da adkavout Magali Tlecha evit komz diwar-benn ar sikourioù kentañ. Pedet em eus-me ur c'haner, Elouan Le Saoz, hag a zo o paouez embann ur bladenn a cappella, na petra 'ta. Kroget e vo gant Gwenn Vorc'h, emgav em eus ganti er stal-adozañ L'effet Papillon. Dont a rit ganin? Setu Bali Breizh! Demat deoc'h Gwenn, penaos 'mañ kont? Fiskal bidan, el ma lâran. Mat-kenañ, emañ maman e ti l'effet papillon. Petra eo al lec'h-mañ? Alors, l'effet papillon zo un adaozerer, lec'h ma vez kavet a bep seurt traoù. Emañ èl ur gourmarc'had, met get traoù eil-dorn, ma faota. Ya, mat-tre. Penaos oa bet krouet al lec'h-se? Oa bet krouet e 2017, oa bet digoret ar stal amañ e 2017 get ur soñj bihanaat ur lousteuri. Ar pezh a veze bannet get an dud ur liesañ. Un ur adimpli en traoù ar muiañ posubl. Hag ivez krouañ ur liamm sokial etre an dud de la digour ur lec'h evit digemer an dud. Hag estroc'h evit un adaozerer, estroc'h evit ur stal, ivez amañ ur bochad traoù all. Ya. Penaos e ya en-dro neuze ar stal-se? Alors ar stal an unan ya en-dro get get gopreidi ha get ur bochad tud a youl vat, da un darn a youl vat eus a ingal de labourat amañ. Diazet eur ur labour ur stal ar un dud a youl vat, e gwirionez. Hag resevet e vez tout ur père vez kavet bar stal eus o trev eus o reiñ tomm get tud eus a ou deus dijablet ouzhi gwraet ur menaj bras ha neuze ouzh o lañ a-dreñv n'o deus ne ouiont ket petra gober gete dont a ran amañ da gas an trev ha e recevamp betek erkant kilo bemdez a-dreñv. Ah ya. Ya, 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 gellet a ra bout spontus. A peut arriver un trev amañ, ema sort ruchenn amañ ma spontus. Neuze daou kaout tud evit didouezañ, evit dibab. Chetu, chetu perak ret eo kaout tud evit dibab un trev, gwiriekat un trev a goch ma resevam ur grek tredan lakam ma ret boussur e tcher un trev. Setu. Ya, ya, ya. De verrein netat un trev lies a oar un dud un trevel ma dint ba ousuler de la ba denetat. Hag a ba lakaat un treu bar stal eu djemer ur bochad amzer el ma peus tuelet ma brav a oar ur stal neuze ni ra ni laka poan evit ma vehe range mat hag diskoeit mat un treu quoi. Ha peseurt perzh ho peus c'hwi amañ? Alors me zo me amañ youl vat a c'houde trible ha me ra àr-dro ur livreur. Ah ya, setu. Dreist-holl. Matris. Neuze ret didouez anezho ivez. Setu Peus ket ezhomm lenn anezho? Ah non, non, chut. Dre voneur. Non, non, dre voneur. Meus amañ un deuer bep suhun. Hag ni zo poar àr ur livreu. Àr ur suhun, ni za deiev dishañval ha me lar deoc'h ih eus labour. De la rodum eus un deuer a-ber tro-dro d'ur livreu, quoi. Hag ar père ne, neuze ur wech ma vez dibabet un treu, vez lakaet treuir stal, lod vez lakaet evit nitra er-maez. Ah ya, Treu zo mat a-walc'h da vout impliet, met pas prop a-walc'h e bout jueret, zo lakaet er-maez evit nitra. Lod zo reit de filierenneù, un dra un dra pouezus evit un adaozeriev. Filierenneù zo e pep tra, un dilhad, ur glustraj, un treu tredan, un c'hoariev, ur livrev. Lakaomp eo ur livrev, ni c'hoarna ouiant mars tregont dregant, tregont, ya, tregont dregant hag ar per recevamp. Mais ne vanam tcheut nitra er boubelen, ni laka bar karton yev hag e vez kaset dur, dur gevredidjer chouette cop, zo e Kervignac hag eus ashtuma livrev ibrer hag un tami pelloc'h. I pepler a diuera en treu in linen. Ouz ur lec'hien in linen ar ma kavet. Me gav ket eus d'ur pen evit ur million a title. Ah ya. Hag an dud a teu amañ evit abegoù ekologel pe ekonomikel? Ah ba, a bep seurt, a bep seurt, a bep seurt, e ui abegev ekonomikel, e ui abegev ekologel, e ui get tudou de chouejet pran entre eil dorn tre neue. Hag ba, dre ma de bra ur stal, ima ur sort, ima un tami farsus don amañ, yeah. Ne ouiet jamais petra her de gavet. De la redomador, i klar un dra bennak, bon, non, je suis sûr kavet ar per ur klar, mais peuzet else e vizo sûr kavet un dra bennak. Ema ur sort... C'hwi zo pratikez ie. Ah, ba, elle raison. Ya, setu. Daoust hag avec gwerzhet dilhad en gounel amañ? Ne vet chet. Ne vet ket. Non, ne vet Neuze da betra ten dilhad en gounel ar vro, bet e oa Yoran o velet Manaïk an Dors hag he deus displeget pep tra dezhañ. Aboe 1973 e ro lañs ar gevrediezh bugale Melran d'ur vro a-bezh. Amañ e c'heller deskiñ dañsal, kanañ, gwriat, soniñ ha muioc'h c'hoazh. An ensavadur krouet gant Guy Kervigno a zo pouezus mat evit ar vuhez lec'hel evel ma zispleg Manaig an Dortz, bez-prezidantez ha sekretourez bugale Melran. Ur peu de bet a bouez ur gevrediger bugale Melrant e kumun Melrant. Duera le square ne veze duelot chen made meldroit hag dans a ze bar Melrant neuze chetu perak e veze kavet ur pen kanezel iro blea de ville de square. Neuze a ze veze bodet ur bo chatud e kumun Melrant neuze a ze veze duelot oe a bouez ebe ur gevrediger er gumun. Mez iri den e war e chom a bouez tre me meus ma vez kevrediger war al er vro. Bugale Melron a zo da gentañ penn ur c'helc'h keltiek ha pa gomzer eus kelc'h e komzer eus dilhad en gounel. Amañ er vro eo levezonet an dilhad gant tri terouer. Displegañ a reont ur bern traoù diwar-benn ar vuhez gwechall gozh. Kement munud a zo pouezus hag a zispleg un dra bennak. Kavet veze eve elfeneu ar un dilhad hag e oe dedennus bras, ker a drugarin un dilhad e veze dulot a ven ete un dud, mez eve pesort tu politikel oe gote, dreisthoul. Aze e weler de square ar un nebe dilhad ma tapan rese veze kavet eve botchedev liz. Hag ar botchedev liz e veze duelet mat hag er vro e oe troet un dud dortu ur chou an et. An dilhad merc'hed a oa ken ar ouezus all, evel amañ gant ur vrouz eus bro vaout. Aze veze duelet reng ur plac'h, pinvidiger ur plac'h, reve hementad a voulouz veze kavet ar ur se. Boueseye get durenka da voulouz bet hag ar se, peseye get muioc'h a voulouz eve. Ur bern traoù all a vefe da gontañ diwar-benn dilhad hag hengoun ar vro. Un dra zo sur a drugare da vugale Melran eo gwarezet mat ar ouiziegezh-se. Daoust hag-eñ, Gwenn, ho peus tro da wiskañ dilhad ar vro a-wechoù? Ne rentchot. Non, pas ce que Non, ne rentchot. Je jamais tchemerot pe ba ur stro la danse pe nitra. Non. Trawal ho peus d'ober. Ya, je suis trawal ho peus d'ober. Ouzhpenn reiñ un taol sikour amañ et il effet papillon e mor rive bar skipal Radio Broadgenet RBG penaos man kont gant ar radio-se. Ba mon a ra matre. Mat kenañ. Mon a ra matre. Bon, me zo a youlva di Radio Bretonnet a houde tregont vle bremañ, neus meus tuelet passable a drev i radio, a mon a raok a blin vern peseurt skoilh ver an hent, ba get ur skipaiat tut a youlvad hag ur gopreidi, kaout ur am ata ur façon de zisorein un trev de von a raok. Chachede an doare da labourat, marvat. Ah ba, el raison, e penchetan oe kase DJ, neus e jineta, ar l'air e hum tremenet de rampo derer, a bremañ e eus moaen de chilev de Radio Broadgenet, i peple her bet, a bouzo tut gas messager a Gizo i Hong Kong pe ouian chodimen, di chilawa de Radio Broadgenet, ar per ezo plijus. A bremañ ba ur DNE vo mont ar un DAB mui, hag zo un dra braz, un debraz e un doum i keñver un teknik, hag i keñver un argant, a goch tebe ur gevrediger, ma ve ata ur gudenn. E ya, setu. Met abaoe daou vil pevar warn-ugent ez eus un doare nevez da ren ar radio. Petra, penaos e ya en dro? Ya, an dra zo plijus a houde ur pa mi muioc'h e ur ble bremañ ne chanjet ur façon de verein ur radio hag i hum tremenet d'un dra un tami ingalor velarot on eus pimp pimp ski paille peb unon eus o dleet d'un dra bennak pen teknik, pe programmain, pe bruderer, fa communication, meus o me ba ur strollad sa. A bouzo neus pimp prezident, pimp co-prezident. Hag ur faison se d'ober, on eus gellet kaout muioc'h a dud bar jeu, a goch ma des récisseurs ur labour de ber, hag i ma kalz effet du sort, quoi. Ur ze vet juelet, i pen chetan, ba, maret kaout ur faison d'ober, mais ben ar fin, ma kalz effet du sort. Bouzo kalz muioc'h a zarampredev, i tre un dut zo ba pepski pai. A pepski pai zo emren, mais au moment de benak e ve bodet un dut, i ve la bon petra an eus groeit, petra am d'ober. Mon a ramad en dro gise. Ah, mon a ramad tre entre me gav plijus hag intendus qu'ober un dra se. Bon, ya, klevet meus laret e moc'h o sevel un neil radio, petra eo an istor se? Ya, ba, orpen e ui dra DAB+, an un DAB mui, ni zo i sevel ur radio rally duenet. Bon, i duenet, on eus dija ur studio e ti ur vro a houde meur a vle. An zo i eus tud a youlvad ou deus kroget gobertrev a badeneu, kronik eneu. Hag, ba, an ou deus devant pellor, a ni maloe mon un tami pellor, neus an zo vo vo radio, vo liamet get RBG, el raison, mais vo skignot programme azeuvri e ui duenet, quoi. E ui commence, a commence vo peu d'erreur-iat, BMD, 10 en vol. A tamatam, ben, on eus oan ma vehe un dra dich tak, get programme 10 en vol, hed a hed, quoi. Raktres o braz, neuze. Ah, ben, raktres o braz, hag boemus hag ocht tud a youlvad gen labourag gopreidi, ed amañ ir fait papillon, ben ar fin, i eus ur sort youl, voilà, energier, bedjon, el m'avel ur bar vro, bedjon. Hag, ba, mon a ran traoù a-raok, bouzo lan a dud disanval, neuze bouzo lan a chonj a u disanval, hag biskoar plijusor. Matre, neuze evit klevet brezhoneg e c'heller selaou ar radio evel just tuzo mont ar sinema ive bet e oa yo an denez o velet filmoù gant skolioù ar vro. Abred da vintin e eru bugale ar c'hlasoù brezhoneg eus baod er sinema Le Celtic. A drugare da zaoulagad Breizh ha da di ar vro Pondi e main o vont da velout daou film berr a dvouechat e brezhoneg, eus ou noz hag ur gitar er mor. Chuchu-muchu, diskoetang penaos e vez chuchu-muchu? Matre. Daou film disheñvel treint, met an eil hag egile a gomz diwar-benn mignoniezh. Salta, ar vag zoet. Oh là là, ne ket gwir. Risket eo d'ur poent bennak e skoio war ar bord. Gwellari, ne ket gwall vras, met aes eo. Lardin ha mat e vo din. Dreist eo, plij a ra di. Sur on deut mat? Sur e an dit. Gant ar sellet deus ar gitar. Ar gentel a oa nael film a oa plijus deus eskain a de velet eo. Dam soñj e pouezus jelert sort traoù er maremañ. Ar filmoù-se n'int ket skignet d'ar vugale just evit kinnig ur bourmenadenn dezho. Sikour a reont ivez da labourat ganto war an temmoù diskouezet war ar skramm. Ça avait d'homme ur blema ma film dedenus bras ker aze ni a ni d'ur c'hlas natur i d'amber ar chapel nunu. Neus en ur film tchetan ze eglota penderben gant per vourei de genom de ze ker an raktriset d'an eus gober ar vale aden de noz, neus en hag ema pellaret ur vejule lakat botolene enfin setu fiscal hag neil film zo dedenus bras eo avedom ker aze tailleur plac'h hag ur skol son horaire aze lor a luchon de labourager je veux dire skol vam adalva conseil Pask. Laouen eo an holl o kuitat ar zal, hag hervez ar vugale eo ar film gwella ur gitar er mor. Perak e a bouez gwen kas bugale d'ar sinema gise da velet filmoù e brezhoneg? Ba, da me chanj ar vu jale zo i teskain bronneg er skol, pouezus ou la de fournir meiz d'ober treu e bronneg ne vern petra vehe a pe vehe mont d'ur cinéma d'un roi riva de vela denain un drabenag de vimain un drabenag er meiz ge tut gonz bronneg pe indi en vez. Evel kana da skouer? El kanain i kan ar bo. Setu e kan ar bo, plas o bet an nebeut sizun vez zo e pondi labourad ar id aioulvad ie evit kan ar bo, plein doare birvil a zo en dro d'an darvoutse beploa? Ya, un dra kour kan ar bobl hag moan zo chomjal e tami bon, bon, voilà, mon ar a-raok, me ben ar fin bemple ur wer ma de kroget un treug, un tolpada i peple i brer, vez an tot un treu i virvign el se, i vourboutain i pepler, ya, ya, pli just. Da saga eus a war a dut evit ober war dro. Ya, ben, ya, kavet ve tut, bon, diez ur kavet tut e framain un treu in a-raok, mais, mais bon, tut zo hag, ya, ya, hag, ya, ya, mon ara a-raok bemple, hein, ya, ya. On eus kant an d'ur kant d'un a youl vad e un diben su, un diben su hun hag bemple e kavam un hant an ur kant d'un se. Pegur e gwirionez ez eus memestra un doare enkadenn barz bet ar revredigezhioù vit kavout tud a youl vad. Petra e o sel war an drae? Evit ain me, me Helen chut ijina im buhe hem bout a youl vat. Splan. Hag och evit ain me bout a youl vat zo ben mont id ar empreut get tud disanval de chekalz a le bremañ ir ba ba gevrediger l'er ma hellet mont id ar empreut get tud zo disanval. Et il dort quoi. Yeah. De la redot tut ba nin chut ba ou faisons de velet un trait de vivant il est fait papillon ba me groeit an audger ge tut disan valtré tu dio encore eidain tut ou deus beut pranta de buhe digredus a ijinen chut ve possible gober trev surf an draseus o i radio mar même tra, kan ar bo mar même tra, mon id ar empreut ge tut vel ar bod an ur mod disanval. Yeah. Hag an drase zo poezus iri un de ma ve ma se blanta un treu strihein a blan, ba an ze ben ar fin i tigoura. E hag i ve duelet penaos i eus lan adut plijus, lan adut dedenus, ir beut a netchot ar hontril, el ar per jonjam meur aver. Ya, ya, ya. Or pen e un rasa, bout a youlva de zo, ba, tchemer per, ba, ur raktres benak, kaout ur pal boutin, ya. Gober un dra benak, ar un dro ge tuderal, e ui dont de ben a gober un dra benak. Hag an rasa zo binuidika ou puhe hag ou sel ar un treu, ben ar fin, bout a youlva de zo ur façon de velet penaos hudene, helet kaout ar pemde, ba ou puhe, bon, ok, dizo torpen, yeah. Mais ben ar fin dizo bihan neue, quoi. Ze digas un ners bennak? Yeah. Digas era beudjon, ner, hag ur sel pozitivel ar ur vuhe, ar ur beut, hag ma vet duelet tut, i von a-raok, i ober treu, a peveamant, i kan ar bobl, i radio, bon, i kan ar bobl, bouzo un tolpat i pondi, mais i ro ki eus udjen tolpat i peple ribrer, de la rede un drase signifia miliade adut ra un drabenak. Hag ezon mon eus gwelet traoù pozitivel ar maremañ? Ba, me gav kenañ ma poezus, duelet penaos ba, ur beut netchot epchan ar per vet diskoit tout mima, quoi. Ya, setu, A bouzo treu d'ober, a me larehe, ben, deit de vout a youlvad a vo kalz braouar ou puhe. Mat kenañ. Brao-tre. Truga e braz gwen evit veza degemeret ar c'hanomp amañ. Avec le plijadur. L'effet papillon, ken ur vechal, a bremañ e tro telo evit loden ar sonerezh. A setume e beignan tal kichen loguner hag baoud hag kavet em eus ar c'haner soner e loan le sauce. Penaos mankont e loan? Salut Telo, mon madera navi. Ba matre, lardin ta pler peus kaset ar c'hanon ei. Ba ze ma mi penaos i laporch neuzen ma gaeg rosavel, yeah. Ma untami l'air gwell hag eus beusaveg e oana youn, inzu peren envera ba ma. Labourion douar a modoral chutu untami l'air de bir gwell ge mignonot pi yeah. Untami ar vechteb kevredi gerel. Sonerez a riboul quoi. Ya ar ze blanc. Hag deudamant evit komz eus ur bladenn mod de paouez embann e ti paker prod anvet arme saer ur bladenn a cappella pen da ben petra vez kavet war ar bladenn-mañ? Ba kaveve kaneneu enfin engounel metchin hounan hag eus klask skrivain ata neuzen pal daime ou e sevel ou penaos o bladenn a mosen untami mod re jelaven pe vogne vank ker daime vanka sotra ma pevehe pladenn sonerion pi pladenn kan in joyone quoi ba bezou be kani youn lange hag eus deit hag eus deiz mez pamblesou marsen, yeah. Pi un ein eus beusave indrog Eric Mento hag Eric Marchand, pi même pladen Yann Ewen Laridon ha Youn Edelec, enfin tout de bladen ma daime vanka aveid ou mergel hag ou mengoun ata de net avik treuzkais mat avik lakaat ar wel oum zonrer. Setu pugur abaoe kajimant ugen la, hein, estreget youn lanch, neus ket bet deus pladennoù en gounel kan oen ou aboz, hein, benefin. Ya, ya, chetu, ba, zevanka d'ar pen meus beus ar chañs bou chikoureg ge paker prod a ge Yann Payet hag hag eus kredet i penaos i sort sujet ma ata. Setu chom a raproduer en kaloneg ar bro, meus tra. Ya, ata joma. Lardin ta petra e tid ar bladen ar meser, petra e? Ben, mesair eus ou penaos o eil an o ganen an vet a budjul hag eus ou poskan beus skrive ge job glean. Me me grede oe o ganen gwall kour kam eus bahi desket penaos ge Yann Chaudran pe oen i skoul diwan en Orion. Ha ben fin meus kemet un tami an ton. La kemes un ton hag an meus sonet a boz ge louriderien i gourin ou penat bliaso. Ya oa daou, un Ya, koz bombard, quoi. Chetu entre. Hag emeus kemesket entre. Ha neuzen ba, disket emeus oe beus savet poch kan ma ge job glean. Ha neuzen penaos ar un embannadur tchetan oe skrivet ur budjul hag un istitl oe mesaer. Chetu. Me gave bravor lakaat un istitl aveid an o ganen i an o bladen. Hag kanad da unan vel se a cappella a zo cheñch a ra penn da benn eus ar pezh out boaz ober. Un dra disheñvel da vat eo neket? Ya, an benefin pas chemen ker ma tre hag un engoun hag oumengoun de l'arede kan penaos a c'han en ma me un an pen a zo just inober in doare un engoun lechan manelam, quoi. Ya. Chetu. Neuze neus nitra tro dro, hein. Chetu. A benefin a pe zon am ba ou pas tro la deuil, pi ge bin veji ral ave bin bombard. Benefin ve hor penet da bin ve ma a roum zrev a orin, quoi, per gasa bravinte, elle raison, mais... Evel just. Hag mo vont vraiment da gela war c'hanout gant ur ganaouen avenian, just a war, hein. Pe Ya. dastumet amañ. Ya, e pe ata kan a Kan dir amañ. Hag a zan bet paset ameus pemp pe c'hwec'h miz, setu neuze Elouan Le Soz hag ad kavet evez ar ganaouen-mañ war ar bladenn evel just. Passe de mes pampe vermis, pampe vermis, kochte begnan. Inan emes grei de renconade der flare dieuank. Euank kan evravan, i deus rei di amitié den. Un dewen i entre alin ker me gavas men dousi wilen. Petra pes ui me mignonnech na petra pest wilen. Kleuet emes partout dreker, penaos i du mangajen. Nanines laret en drasenes laret ar wirionne. Bout de mestri an pain d'ober nag ur mo bras te dreujen. Avei monet en Angleterre de gombatal en Anglezer. In Angleterre pever arrive, huizonge liez inon me. Na hui skrivei dein olier, olier a garante. A pen der indro der gir, hui vous prie d'aimer. De vous prier d'or plaie wank, prier tor sur ne veintchent. Ker hui pes grei ou tu gentil abre ma mes rome. Je ne vaux d'or plaie wank, ha je ne vaux de garantie. Je ne vaux d'or plaie wank, ha je ne vaux de garantie. Setu astil buan de brenna pladen neve Elouan Le Soz ar mesaer, ur bladen a feson Hag ad kavet evi fin an abadenn evit ur ganaouenn all. Ni zo pa selaou ur ganaouenn 40 aze eloan. Ya, ba, un istor 40, 40 kollet, quoi, Ya. ata, mais in durione per gaven brav e aze ma po de gasa pla mez, quoi. Setu. Tu gwall aliez, neuze. Non. Peseurt kanaouennoù neuze e kavet war ar bladenn? Ba, un tami a bep seurt, tra meus desket pe wen yevankor, tra meus klevet a dastum media, tra ve meus kave ba leveriev besave ge penaos archiv départemental Morbihan, lakam zan Koleban, unan hag gant eneb, zo istuer, ba, hag zo anabetor penaos ir vro idan Anne Skolvan, pe Yannick Skolan, me ata oe unan hag zo bet dastumet i 1908 i Pouskorn, ar ze blant oe plar an vet itron Perrin i kan entresen, a nezen dre ou partition ma fotador meus klasket ad kawid ou seurt mod marsen. Tu pi morsen e oa bet enrollet, hein, bet a fin. Ba, meus ka bet enrollat en ebet. Matri. Ze dal vatchet ne bet enrollat. Non. Deus taga un peus dastumet kanaouennoù ivez? Nan, meus bet tro war d'ober entresen, chi war dain. Yeah. Mais bon, tremen a labour zo de... Hag a zo bet greit. Dija per zo bet greit. Yeah. Hag se zo istorioù kentor trist avec kavet war ar bladenn-se? Ah bah, bout de ra bep seurt, ya ba, raison ma, forcément, ma, kan en aven gounel, enfin, entresen, a liezma de glevan i rivende, penaos ma tre court, tre, je tu, Ba, tre se zo istorioù kozh, hein, benefin. Ba, in jurione, ne chet istorioù court, ker ma istorioù hag ur gevrediger, a benefin m'avait chanchet d'un tami ar zel ar entresen. Hin kawid ur sel just war resis ar djerie, met gentor ur zel olek, el raison ve penaos koj hag goum gevredi ou quoi. Ata ve tud paour, ata ve tud pitaou i profitain hag ur e baour, ata ve cheul itrean dud, ata ve trev feuls. Ar gevredigezh benefin. Chetu. Hag aliezma de la ramp penaos main jere kan en der, main kan en amiriv, a chiwar ven kan en marwar. Sur war. Michance. Hag skrivet peus ur ganaouenn ivez, palez ar c'hi. Ya, ker el raison ma rod ma rezevel kan en amneve, quoi. Aliezma meus la ran eve penaos ve ou seurt forez braz, l'air ma ve due pennañ, lakam zan Koleban eus ou unan hag rema. Ah ba ma mad zevel penaos i tivan eve due en amneve. Juste war, kontara un istor deus a vraiment neuze. Ya, chetu, ba, ze oe be koumananteg gant strollad Spontus, hag emeus oan hin lakad, a Spontus oe un ton aveit o gavat pourlet, hag emeus be oan hin kontain gentor a boz. Setu, ne vez ket kavet kanaouennoù da zañsal tamm-bet war ar bladenn, hein? Nan, mat, metin de jela perve. Setu, kanaouennoù a boz benefin. Chetu. Mont vont bremañ da sellet ouzh boest an diell, un diell bet enrollet e 1994 e baout, setu neuze ur filaj mod gwechall. Mervel a ra doustadik, mecherioù an amzer goz e bro vaot. Ar cheñchamanchoù nevez zo deut pe o tont buan. Daoust da se, ez eo chomet beo tre c'hoazh an doareoù da veva. Ar brehoneg, dañsoù ha kanaouennoù giz ar vro hag a zo un dudi. En em voda a rato an dud dur an noz da gamer pers er beiadegoù, er filajoù evel vez lavaret. Ret eo amañ, laout eo abalamour da labour graet gant tud evel Henri Mao, Albert Bochet, Jude Paboul ha Gall. En em dreiñ a ra poblañs bro vaot ouzh an amzer da zont, hep disoñjal pinvidigezhioù ar c'hultur hag an istor. Kere pem sa changel. Si tu es loin de penaos peus desket-te kana? Moe kroget de ganañ pe oen ya skoul. Dre ober penaos ba dre ober kaner bob tout an tresen. De jet ar pen oen be kaseg Beatrice Moagne, ale hag Yann Chaudran, ale ar skoulach. Ha pe d'an beus studier i roeon meus krog kent le kan ge Marc Lerivet i penaos i conservatoire. Mais in jurionne modral moe kroget de ganañ chentor i buseb bagad a buseb rugby. Ze meus kroget ya chentor de ganañ. Ma mar lar ve perso tu. A ganar meus desket do bochak ge Youn Lange. Gant Youn Lange. Laret peus bremaig oaz soud gant engoun ar vro, mais lakaat a rez ive ul liou modern gant da skouer da strollad Ivar. Kentor rock, elektro. Ya, ka maret, enfin tout entresen eus ou doar i vengounal force penaos pe oe un dud i penaos i ober filage oe hag ou mare quoi, hag ou vot dehe. Ha je tu ba ou mare d'amni eus ou ober ge music a vrema neus un ben fin ma ata ma même mode avec dain quoi. Ah normalé. Ya, je tu. Son air oudier. Ya. Bombard a biniou-koz. Ya, dreistol biniou semblez ge louri derrière, je sais pas me romper. Hag André blij dit chanchara deus ar c'hoant André. Ya, ben a fin meus desket ou bochatra dre ar han aveit de biniou, hag bochatra dre a biniou aveit de han, nag a bombard ve. Je tu tout un trauma ou ve enfin je tu venem vouitet ge bebeil. Ya, hag peler vo evi gwelet e pa da ar michou o ton ae. Ar bern deiziadoù zo ganit sur ma. Ba ou ne beuri ya pa de nan, un tami Norian, vein geled. Je tu nerer kour eve ge de strollad Ital Express. Ma tri petra ar strollad se justement. Ma ou strollad fechnoz semblez ge Alan Parentoen, Meriadec Loro Pasco a Faustino Debert. Ma tre hag Ivar vel just. Hag Ivar. Hag Larit I. Larit I ou ne bed ya da be pa de nan. Semblez ge Youn Lan juste war a galan le teneur ave ama. Ma tre. Hag daoust hag un, e vo tu dit ober un didikaz din bremaig e fin an abadenn. Ya, diguden. Gant plijadur. Ma merci brazi de loan d'ave degemeret ar c'hanon amañ. Ma merci e binean. Hag kit da bren ar bladen, an vet ar mesaer, embannet eti paker prod, ha bremañ voat kavet goulouena. Salut dit Magali penaos mankon. Ma tre hag en ur ui. Ma da jeu, trugare, degemer ar rez ar c'hanon mirio e ti Celtic Flam, petra eo ar stal se. Ar an embreger ar se a zo be savet e daou vil avet steilien ar fornigellaou kouet greniaou hag ober ar dro an demereziaou gaz a fioul eve. Neuze gober ar rion par dro ar c'hempen hag tout ar partien SAV eve. Ok, neuze se zo stal daouaz, senier, hag e labourez gantañ. Ya, meus kroget geton dovlezo brema, pedur e re a labour geton, neuze meus chikouret anezhañ. Penaos e vez rannet a labour neuze? Ba, me ran ar dro ar partien melestradurez. Hag gober ar dro an implijou amzer eve, a yon a za e ti un dud de sa fer. Davet ar pratikou. Ouais, chetu. Piv eo ar pratikou, justement? Petra man eo klask? Ur fornigel, un tomerez, petra rit vito? Ba, c'hempen, dija. Ur wer bep ble. A goudese, ma ne atchemui un domerez, me gwaz ar ar dro avec la katondro un domerez de doe main. Neuze petra e an doare gwella evit Thomas un ti, peger hirio e vez klevet da bep seurt traoù, petra evit oc'h an doare gwella? Men tam start dain respont d'an drase, pedur ba da skouer en meuzi ma be staliet un domerez mixte de la rede gober ara tuemain ara meuzi get kouet a greniaou. Ar l'air dépendara, mais elle ma i krechkain ar facturenou tredan. Ar l'air e ma don dud gemer an diviz avec gouillet petra ar ruelan avete, quoi. Neuze o hervez an ti iver echou? Ya. Ya, venier. Ya. Hag c'houi eo a gemer an diviz pe ar pratik? Ar pratiko kentoc'h, ema, ya, ya, ma, ema labour me gwaz an drase. Ya, setu. Displen d'un dud petra un diforo etre tout an domerezio. Peseurt mareoù deus ar bloaz a zo ar skuizhusal er ma vez kalz a labour? Ba, pa emañ tostein ar festaou da skouer Nedelec a tout, emiz kerzu, emañ stardoum bout un tamm e pepler avec tout an dud hag emañ ar suzun divezon e l'air ez eus leun hag udennoù get ar fornigelaou a tout. A toi memes koulz? Chetu, neuze, ne l'on ni tap vacansoù e bot, quoi, ne labora d'ar lun betek d'ar sadorn, avechou d'ar sul. Yeah. Donc emañ doare startan avedoum. Ar l'air la cam emiz gwengolo e grog de bout un tam spontus en implijo amzer betak pask. Ah, pa d'an an e un tammig sioulor. Ba, ya a pa pedure maretung l'enseigne un traoù kempen, just war el ma sioul hag ema brawor an amzer, e ben ema ret d'un dud kempen ar fornigelaou, neuze no neus leun a labour war an dra seu. Ah non, nemet daou labourat? Ya. No peus ket implijidi? Ah, du, du, ouais, di gare. Ba, ni on eus stagidi ar maremañ betag miz mae. Ya. Neuze int a zo i pleustrain ar labour, a deskain penaos gober ar droit ar labour se. Ne la tche war an stagidi bout o unan, arrête bout chumet war get Romuald. An on eus ur sekretourez neveu deus kroget ur mizo bremañ. Matre, neuze labour zo war an dachenn neuze. Ya, chetu, ya. Matre, ouzhpenn ober a labour-se e rezivez stumadurioù evit ar sikourioù kentañ, setu ur gelaouadenn gant Julien Lebot diwarbenn an arnodenn a ranker tremen evit kaout an dabu. Ar stajidi-mañ a zo etre c'hwezek ha bloaz warn-ugent. Vit tremen an dabu e teuont d'ar poull-neuial. Un tamm teori a vez bemdez e-doug ar sizhunvezh. Met poelladennoù a vez aozet en dour dreist-holl. A-bouez evit an diplom. Neuze pa tremenomp an dabu ve terlodenn a dremen, ur staj diazez, war ar pezh ur staj pratik, hag aze emaomp gant ar staj donat. Hag gant ar staj donat ez eus temoù disheñvel, hag hirie omp stajidi o deus dibabet ar barregez hevezier kouronka, hevezierez kouronka. Je passe mon bras sous les de la victime. Soit main gauche. Mankout a ra evezerien, dreist-holl abaoe enkadenn ar C'hovid. Gant an diplom vo kavet labour digudenn. Met a-raok e ranker deskiñ ar jestroù evit saveteiñ an dud en arvar en dour. Kaout unan bennak war skoaz hag e penn kollet war ar jod, ha war-lerc'h neuze mont ober pemp metrad warn-ugent o neuial. Kemer a ra kalz a nerc'h, kalz a energiezh, neuze modal mont a ra. Mennet eo an danvez evezerien-mañ. C'hoant ganto an brog a strollajoù bugale. A-bouez eo da kaout tud hag a oar ober an dra-se, quoi. Ousmane, evit ivez kas ar vugale d'an dour, enfin, de plijet avant d'an dour, neuze ba treuzkas ar blijadur hag all se dres, quoi. Ouzhpenn ar reolennoù surentez a vez desket e-doug ar sizhun. Pleustri ar ar stajidi war buhezi, kalon o kefridioù animatourien. Magali, peseurt doare stumadurioù a reste? Mer ar dro ar stumadurioù sikour, neuze SST, Sauveteur Secouriste du Travail, PSC, gaout verlenien vet PSC unan, GQS, Geste qui sauve, hag APS, apprendre à porter secours. Neuze out gouez da zavitei un tammig an holl. Ya, chetu. Ya, setu. Aze men em gavon gant ur babig ne ya ket matre, evel emañ. Petra a c'heller ober? Neuze, maretor Julen, ma emañ an Alain Pepa. Donc avec gouillet un drase, maretor pe la katopen el se, evit santet an aer idremen. Julen, ma emañ i penaos i fiv, i gof veu. El se, ne fiv a tchet. Julet ve, emañ i taol lagad dijor bras, mais semblat bout en bleu avec penaos an Alain. Neuze mar deus un dra bar ar beg, maretor teneng de buisiet. Ma nord chudei d'aben de dichan kain un traoù, maretor monet ar ur gadouer, tchemer ar babet chelse, ibeg didior geto biziet, a krogit d'ober un an betak pump pavon ar igouf. Unan, daou, tri, war, pemp. Ma ne ya chet, udroa ar babetch avec gober gwaskadur brouchet. Unan, daou, tri, war, pemp. Ne ya war, unan, daou. Ah bah sais-tu? Welet en deus, neuze ma dichtanket en entoanail, neuze ma retor la kataneon ar ar rejeté a goulen nali gut ar medicinourion. Ya, ya, matre. A dalek pewa des eus tu deski gestrou evel-se? Ba, pewa ar gestrov ve desket a dal dekble hag me un tud indan dekble ar el deskain me mechra penaos gober ar dro un tol pelgomz avec pelgomz ar chikoria ou a trosorse. A da biou e verouet ar stumadurioù-se? Ba d'ar vudjale, da skouer a dal dekble, betak ar egour kantble el arand. Met an draze ave aozet gant ar skolajou, gant ar greizennoù dudi, piou a aoz ar stumadurioù-se benafin? Ba memeus goulennoù avet gober ar dro ar skolaj idi, skipail hag a zo er skolioù, hag leun a dud a ben ar fin a zo koutant bras gober ar stumadur avet deskain. Ya, bez eus kalz tud a zo dedennet gant an drae? Ah, ya, muioc'h-muiañ, ya. Ya. C'hoant ma gouzout ivez, da sagat eus bet tro te d'en em gavout barzh un digouez e l'air ma teus bet ar gestrou-se d'ober? Ba, ur just war e oan mi e tebain gant me familh er preti. Ya. Hag meus dulet ba, en me richen e oa ur babet just war e tebain fritez. Hag oan perak me meus c'hoant me fen hag a-benn ar fin meus dulet anezhañ e grouget de vout ru. Hag a-benn ar fin oa stanket ar fritez bar i beg. Neuze meus gret un traseu avec distankain e entou anal. On dure ar geren de che komprenet dortu petra oa digouet perak meus gret un draseu men pa meus dispeget teue ar l'air Oui, ba, pourtant, t'as une de ce truc à taranon. Ya, ve just, ya, ijinaran. Ar meme gestrou ave gret war tud braz? Tamm me bet. Amañ ema just avet ar babidjaou. Neuze, bezo un doare disheñvel d'ober l'air eus, enfin, mar deus sur budgel tapet gant an draseu hag un dra disheñvel avet un tud kour. Da la rede? De la rede, ba, dija ema avet ur budgel e ma retor bout azeit veu, dépendara, mais ma ur budgel triblé, ma biantou, neuze ma dorvi en o sav, ne vo chukanifidus un traoù. Ya. Neuze ma retor bout azeit, lakat ar budgel de vout ar o klin, ya. El se, agred eve méthode emlich, mais elle se. Ah, okay, ya, donc chomara en sav ar budgel, a ui virel gober ar dro, ar méthode emlich. Ya, ya, ya. Avec un tut bras, c'est relit, bout en osav, dans de velet, bout en ar rejeté, gober penoz gwaskadur kein, a goudese, maretor bout a drain, avec gober ar gwaskadur. Hag ur wech ma ve gret ar stumadur-se, on eus un diplôme, hein, zenier? Mer diplôme, ya. Ya. Ya, certificat, emañ un vet kentor, mais... Certificat. Chetu. Evit lavar evez ar prest. Chetu. Peus gret ar stumadur... Matri. Ben da ben. E ben, trugarez vras Magali da vez a digemenet ar ranom irio e momp diustu vont da zeski kegina gant ur ekipe neve gant atachef. A ta begoulipous a begoulichouz dreistol rag irio emañ Leila ganin ergegin a degaset emeus dien frisk dei. A ta chef penonze? Mon ara, distinguet. Gwelet peus digaset meus dien dit, met oumañs un dien pem dregan a tregant druzoni a toare a bouez evit rekipe ouzo. Ya, ar muiañ a druzoni esor da zevel an dien. A peseurt rekipe peus ran kinnig deomp? Pufou, craquelin, gant dien chantilly. La pe pe pe. A pet a zo neuze barzh ar rekipe-se? Ba, da gentañ tout an dien, sucre, vioù, vanille, bleud, amande, dour, lez ha sucre cassonade. Leila, gant petra vo kroget? Gant ar grakilinen. Ha petra eo ur grakilinen? Ur grakilinen a zo un doare toaz da lakaat war ar puf. Ur wastelen. Ya, ur wastelen. Okay. Petra zo barzh? Neuze amande, 100 gram, sucre cassonade, 100 gram, ha bleud, 100 gram ivez. Setu, a lakaat a-dreiñ. Ma. Ma deo. Hag e lakan ahe? Lake kreiz. Tout, quoi. Tout. Da vi raska tout. Etre diou folen. Folen, setu. A bremañ, mouvomp d'ober stumou, enfin, trocha en diabars. Mo c'est juste roudou. Ad laka d'ariom andrae. A lake devo erienerez. Amzer m'avait fait à peu près caler dans amande endro. Ok. Ben, pufou. Ah, pufou? Ben, ya. Toaz ar pufou, no Toaz ar pufou. Petra vo gret. Lake devo alez, andour, ar suk hag an amand da doma er gasoden. Ar pal eve fait teuzet mat an amand, hag ar peurrest ave fait o virvi, quoi. Ok. Allez, Madio. Ah, vraiment, elle rencontre la carte. Vraiment, tout. Peptra den taol. Bah. Kemeska vraiment. Kemeska vraiment. Rabat chamaza, pe nous enquête. Kia. Ok. Rabat kaodaon. Poulou davo, pe ne vo ket. Poulou de penkenta, me var l'air d'an araio da veza un toaz, un tamm. Ar gluten eo a zo... O tarza. O tarza. Ah, mais on a da vea, ya. Hop. Da doma en drosel. A bremañ mo vont da la kadendro da doma. Da doma. Da skarza kuit tout da... Tout an dour. Tout an dour. Bar aio ur voulen, ma peus c'hoant. Ne bego ket mui da loa. Pa zio mose, se dalvez e mat. Egise, tak. Hag kemeska un tammig evit ma fait ket redom. Dal mo vont d'ober un allumet viou gant a... Tel ar din amel ar kanre, egise. Setu. A bremañ kemeska. Ze a ewel cheñchet ar viou zo e debarz an toaz, se dalvez e c'hellezad lakat. Ar pal eo e rafe ur beg, ur c'horn, ur v ma peus c'hoant. Ur v, ya, matre. Hag se dalvez e mat. Bremañ ba lak er forn. Pederez. Kant dek a pevar-ugent, 40 minuten. Lakaat a rez an dien. Er volen. Ar volen, ar suk, ar vani, ha mat pelzo. Tout. Tout. Neuze, leuniañ ar foñs, ober an dro. Hag ae lakaat a rez ar pezh peus c'hoant ma peus c'hoant ober un. Ba hini eo. Setu. Chamaza. Ober ar gest. Hey! Non, ket fall. Lakaat em eus just suk da ober brao. Et an eus ket gret. Ya mat. Ya re mat. Men e regret. Eus ket moaien lakaat tout. Tenar an an tok. A drebi mo se la. Hop. Ya. Ne ket fall memes tra. Kimiadi ar mirio bord ar blavez a megavdin telo e zeus ur gant aouen liammet gant ar ster-se. Me meus un ti bord ar blaouer, me meus un ti bord ar blaouer, hag a zo toet gant krampouer. Mais ya, ya, kan a rez a capella vel e louan. Mais tu zo din echui ma c'hant aouen ma peus c'hoant. Ma non eus ket amzer chiwaz. Bon, ar vechal marteze, ad kavom ar c'haner e louan le soz gant ur gant aouen anvet maneiou duenet hag a vezad kevet war e bladen neve ar mesaer embranet e tipa kerprod. Ken ar zunoton, pokotrouz, kenavo! Amani Eugene, Amani Eugem-gan, Iez officerion, sevel au régiment. Iez officerion yevank, sevel au régiment. Iez officerion, i sevel une armée, i sevel une armée. Tout de bautre dagehannat, l'arere yegete. A me mezo ma beye wank, l'arere yewe. Crie no vi me map, crie rejiment, me leus me unan. Mon êtes e vijen nation, me leus in abandon. Tavet, tavet me sat, tavet ne wilet Kerman romain den armée, mais nous en ne n'en de galonji, na nindes me maget. Pevei nori pelbras, pelbras im regiment, i kreis me regiment. Me scrivei mein d'olier, la keiou kalon content. Me scrivei mein d'olier, réjouissez-vous kalon. I d'entre je mendo, une este je glevant, une este je glevant. Pendou qu'en terger, vein à frontière mour. Pendou qu'en terger, vein à frontière mour. Pendou qu'en de bas de vertuer, vein ton tergir. A pendou qu'en de bas de vertuer, vein